takheun keu ureuëng tuha, leumo blueh paya gula meuceungeut iku. Nyang liboh, leumo blueh paya, tapi itu bak gula ka meuceungeut iku. Tabeuet asal usul corona nyoe. Peue sabab? Jikheun lé Cina, pemerintah Cina orang yang terkuat satu-satunya di dunia, senjata kah? Senjata keuh? Kekayaan keuh? Segala-gala hebat ureuëng Cina. Jibantai umat Islam leubeh sijuta, hana meulawan. Kareuna geukirém bacut corona. Boh takalon di Cina, ureuëng Islam geuduek-duek keudroe geuh. Nyang keunong peunyakét jéh keuh, jéh ka taikheun narit nyang bunoe. Seubeunarnya, tapeugah, na peureulée bék, na bék keunong, nyan peunyakét nyang keu Cina, nyan nyang ka nyan bék deuh keunoe, nyan peunyakét bak jih. Ha, bék jak nanggroe tanyoe. Seutôp lé siat turis lagée seubagian teumpat. Turis teuh nyang lagée nyan, meunyoe ureuëng beriman kan hana peunyakét bak ureuëng beriman, geujok peunyakét cit keu jih. Lagée peunyakét AIDS, peunyakét nyan keu awaknyan. Teuma geutanyoe hana po sibok. Ubat beugadôh ata nyan hana peue ngantok nyoe. Nyan keuh ilham geutanyoe bah hana iéleumé. Hana payah kak miskeul. Ubat jih di tangoe nyoe, "Wa qul ja'al haqqu," kheun, azan, samadiyah, tahlil, meudoa. Nyang uduk cit hana payah peugah asai na taseumayang. Nyan nyang sagai. Teuma geutanyoe ilham, hana bék pakat beuet, jeuet. Bék pakat beuet. Kiban pakat beuet. Geujok peunyakét nyan keu jih. Meunyoe meunan, nyan peunyakét nyang peugah turis-turis nyang lagée nyan nyang kafé, cibèk tamong siat u nanggroe geutanyoe. Bék jak teuh ureuëng Islam. Ban tateurimong turis jih, cikai siat tateurimong jaba peunyakét geutanyoe. Peunyakét bak jih, kon bak geutanyoe. Nyan ka tatueng jih kan nyan keuh bahaya mangat tateupeue, bék tatueng laju nyan ba peunyakét bak geutanyoe siat. Nyan keuh geutanyoe carông-carông tapi ulée ngeut. Ha? Ulée ka lheueh ulée ka bak tajak tamita carông, tapi wan hana ilée ngeut ureuëng. Ha? Jadi, segala-gala tanyong bak ahli jih. Nyang hak watée barosa geutanyoe watée darurat, nyan keunong peunyakét cacar. Meuninggai ureuëng Aceh, Aceh jameun, dua ploh seubab peunyakét cacar dan ngon prang. Nyang hak geutanyoe barosa watée rôh darah meunan, keunong peunyakét cacar. Pakon hana di Aceh? Nyan warna rata sagoe na samadiyah, na ureuëng azan, nyan keunong peunyakét nyan nyang meunan. Teuma sampai pakat beuet teuh, beungoh teuh geutanyoe. Ureuëng cok talang-talang inoe, tapi ngon, maté ngon. Na peureulée bék keunong, nyan peunyakét kafé-kafé nyan jih trok siat bék teurimong sibagai turis lam tanyoe. Nyan sagai. Nyang peureulée ureuëng hana peue jak, hana peue jak theun. Na pakat bék keunong, nyan. Nyan pakat meudoa, pakat samadiyah, pakat tahlil, nyan han keunong insya Allah. Boh bak jiôh takalon di Cina nyan. Nyang ureuëng Islam na keunong? Oh, peue cit dia nyan inan mantong takalon. Teuma nyan, bék pakat beuet meungeut teuk maté. Terima kasih.